Yiwen usefru ɣef widak-agi yettruḥun arkul, xaṭer nekkni nesḥassef ɣef widak yettruḥun akka yeǧǧan tamurt. C'est la dévitalisation du pays, parce que ttkellixen-ten leɣrur n lɣerba, leɣrur, les médias étrangers, annect-agi akk i d-iqqaren belli d l'Eldorado i yellan dinna. Au lieu ad xedmen ifassen-nsen ad xedmen, nutni ad ttruḥun. Xlaṣ, aql-aɣ am temduct tenɣel. Aql-aɣ am temduct tenɣel, d akessar i d aɣ-yewwin. Mkul wanida yehmel, mkul wanida yecɣel, mkul wanida yerwel, di tmura, di temdinin, a tiɣaltin, a tiɣaltin, awufan ad yessiwel, awufan ad yessiwel, ad d-ḥeḍrun wid ɣ-ittcedhin. Zik s lembaber i ruḥen, ass-a ula s teflukin. Wid iwumi rad ssawḍen, wiyaḍ d lḥut i ten-iggunin, à la Maison Blanche, à la Maison Blanche. Tecfiḍ f acḥal d ṛṛuplan, tecfiḍ f acḥal d ṛṛuplan yeǧǧan tudrin d tilmawin. Annaɣ ass-a ad tt-nenṭer, annaɣ ass-a ad tt-nenṭer, ama nruḥ ama neqqim. Ṭṭbiɛa tezga texṣer, ṭṭbiɛa tezga texṣer seg usennan i d-tettleqqim. A lawliya ṣṣalḥin, lawliya ṣṣalḥin, dɛut-aɣ-d igri liser, iṭij-nneɣ ad d-ineqqer, di tmurt aɣ-izhu lxaṭer, lḥif ur d aɣ-iddeqqim.